momentu bramki staraliśmy się grać piłką, rozgrywać tą piłkę. Tutaj prezent ze strony naszego obrońcy, który zamiast wyprowadzić konkretnie tą piłkę zaczął się bawić, blokować, strata, stały fragment i mówię, przypadek, pierwsza bramka i to już ustawiło, zaczęła się nerwówka. Nie uwierzyli w to, że mogą odrobić i nie udało się wygrać. Gratuluję Waldkowi wygranej. Cieszę się, że że drużyna pokazała charakter, że to, co sobie zakładaliśmy, czyli nieustępliwą i taką twardą walkę od pierwszej do ostatniej minuty skutecznie potrafili przetransformować na boisko i efekt jest wspaniały. Wygraliśmy mecz, no i gratulacje dla całego zespołu. Dziękuję.